Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhí. Maundor Dudain adde Buracidda farat militarir hamla ar ottisar. Maundot militari ókkole longca mari gór furaidder ar marer manúic. HRW ye Maundor babote riport niyolaiyé dé híyanot hókumotor uldha juab. Amerikar Assistant Minister sófor gorér Bormat. Bidecor hóboror surhí. Gair kanuni 3 miliyonor uore manúic wafes dibo hoiyé Donald Trump e. Iraki fouj ókkole wafes loiyé aró diyan fara. Summitor toiyarir babote GCC r foreign minister ókkolor boithok. Hóboror húlasa. Aijja cómbare 11:30 baze Maundor uttore Dudaingot militari ókkol goli hamla gorédde oktot honó hosúri sára tin zon manúicoré gereftar gorí bicí zulum goijjé buli farattú ekzone hoiyé. Fara híyanot maiyafuaindóre mari dóri ottisar gorér, zinor babote aijja foijjonto saf saf zana no za. Gelde hailla Buracidda farat militari ókkole mosjid ekkán furai diyé ar manúic ókkol dhore farattú dai zargói dé zana giyé. Aijjar dinot militari ókkole Ramyabil farar maiyafuain morotfuain beggúnoré góttu niyolai loi zai iskul ekkánor maçot zoma rakkíl. Lekin maiyafuainde guzirer ar hítararé eri di morotfuaindóre rodor goromot tíya gorá raikké dé zana giyé. Gelde hailla Maundor Godusarat militari ókkolor fúañti za forer hoi 100 foijjonto manúic dola gorí fothú maijjé. Maundor uttore militari ókkole urustul gorédde thaimot Rohingya ókkolore loi zai mari félait fare dé híyanolla honó Rohingya ókkol militarir fúañti no zaibolla aros gorá zar. Gelde hailla dinot 3 baze militari ókkole Maundor uttoror Rabailla farar Doindak adde Borgozi bilot oin dórai di fura fara sañi gorí félaiye. Ar Cúrogozi bilo fura din zolat accíl buli sók dahá gowá ókkole hoiyé. Yar baade militari ókkole Zammuinna farattú 16 zon, Borgozi bilottú dui zon, ar Rabailla farattú ekzon manúic longca mari mari félaiye buliyó hoiyé. Gelde hailla házinna 1:15 baze sair truck militari ai Boli bazaroré gíri farar am manúic ókkolor uore hamla gorónor zoriya gór duar félai dáiye goi, ar uá bekoto aró ekbar militari ókkole oin dórai diyé dé zana giyé. Aró militari adde háwayi fouj ókkole helikoptar ar dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol estemal gorí am manúicoré dhor lagai górottú ar farattú niyolai der. Ar niyoli zadde gura bura manúic ókkol hána fani adde gúm sára bilot adde zoñlot luka táka foijjé buli duk fadde híntu ekzone hoiyé. Militari ókkole Maundor elakat fara tinnán furai donor zoriya 430 cán gór furi sáñi ói giyé dé híyan setelaittú dahá zar. Ar mamlagan hontarar zoriya óiye dé híyan cek goríbar mouka di zaibolla Human Rights Watch insani hók saásida goríya dhayor torfóttu Bormare hétab gorí gelde hailla riport niyolaiyé. Lekin Bormar President ofisottú hotá hoibar ejazot asé dé U Zaw Htway ye uldha juab di hoiyé dé ki, gelde 12 tarikot Zammuinna farat furikká bála goríbolla operecon soladde thaimot furikká ókkole komandar ekzon, teremu ekzon adde militari ekzon mari zaite fara ókkolot oin dórai diyé. Ar Bormar fouj ókkolor uore hamla goríya adde am manúic ókkol forók goitte muckil ór hoi kahani banai juab diyé. Dec bidecor nicá dabai ar kanun doftoror torfóttu Amerikar Assistant Foreign Minister e November 13 tarikottú lóti 22 tarik foijjonto Borma uddá loi Filipin adde Cainat sófor gorédde zana giyé. Amerikar Assistant Foreign Minister e Borma adde Filipinot ain mozbut goríbolla modot donor babote mocuwara goríbo, lekin Cainat gile Amerika adde Caina loi ze ekkán barabari óiyoré ek decoré ek dece dóñk diya di ódde híyan bon gorí miliyóre kanun motafek ham goríbar mocuwara goríbo dé híyan zana giyé. Bidecor hóbor. Amerikar bútot zitte dé nuwa President Donald Trump e gair kanuni bideci ókkolore ziyolot dibo, noile wafes gorí dibo buli bútot ziti foilabar intarviu diyé dé híbat hoiyé. Bútot ziti foilabar gelde hailla CBS ot diyé dé 1 góntar intarviut 3 miliyonor uore bideci ókkol wafes gorí dibo buli hoiyé. Amerikar bútot zitte dé háñsti ekzone endilla hotá foilabar hoiyé buli tojrubagar ókkole hoiyé. Afganistánot asé dé Amerikar hawai addat bom fuitte, zibát homot sairzon manúic mara zai, 14 zon lóti gáil óiye buli NATO torfóttu hoiyé. Hámla ibá uttor Kabulor Bagramot asé dé hawai addat óiye buli zana giyé, zibá Talibane goijjé hoi cíkar goijjé. Iraki fóuj ókkole Mosulottu ISor fóuj ókkolore théli di furana Nimrud cóoror diyan farare wafes loi faijjé buli Iraki fóuj ókkole hoiyé. Mosulottu 30 kilomithar dure 3000 bosóijja furan cóor wafes loi félai faijjé hoi military officially hoiyé. Gulf Cooperation Council, GCCr sóuwan decór foreign minister ókkole soledde háftat mitin boi aidde macot Bahrainot goríbo dé summitor ejendalla entezar gorér buli Arab Newsot leikké. GCCr minister ókkolor mitin híbat zomuri hefazot, military, Arab decór hoijjar babote adde telor dam homi zargói dé híyanor babote hotá solibó buli hoiyé. Híyar baade yó lattat 2011ot Saudi Arobe mocuwara dil dé GCCr Gulf Union banaibar mocuwara goríbo buli yó hoiyé. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.